Iti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napaulwan, mananggun daway. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Masikuga kon, Daddy. Anya? Kasano kuma masikog ka kat lupasak? Balang kantis! Nagpuskol ti rupam amang ibaga masikog ka. Ala, isublim kanyak ti intad ko apang tuition mo. Kat pumanaw kayo umatan dito apartment ko. Anya? Lupas ka? Wen, kaawatan asaan lang asisyak ti lalaki iti biyang mo. Itamat lang. Pumanaw kayon dito apartment. Anya? Pumanaw kami? Wen! Insinanak ni bakat ko gapukan ka. Just kikit de. Rinukar ka, babae! Mabalin ka di nga inton pigat kami na pumanaw. Tawan pa'y pagturungan mi, sir. May sakamat. Konsentidura ka gayam. Apay a pinalubusam nga inabalbalay naktigayam mo. Saan ko mat nga mo, sir? Anya saan nga mo? Imposible da ita. Apay adi mo imbaga kanyak ti mading aramid na. Isong ita, pumanaw kayon. Sorry, sir. Awan basol ko iti napasamak. Basol mo kanyak, ti di mo pa nangibaga iti mading aramid na. Kinonsentem. Inuray ko ngamin nga iso ti mangibaga kada kayo, sir. Agpada kayo ama ng gundaway. Ala, agimpaki kayon, tapumanaw kayon. Uwan, sir. Mapantabi it ijay ayan ni Henry. Adda ijay Blue House. Makidagusak pa itarabi Gaminton bigat, agbiro kakton iti sabali a pagabangak. Agsinata ka din iti pagyanan. Alangan mo't amakisiledak iti siledyo ka ni Henry. Ni Henry, tinagbayad iti abang ti siled. Imbaglakit din, tada ni Henry a pagkamangan ta ita arabi. Dahito iti bunga ti madi nga inaramid mo. Nairaman akpayan a nakabasol. Anya kumati ipanakal da di alakay. Di uray agsina kami, tadamot ni Henry. Apay nga ado ti gargaratyo. Apay adi mo inyawag. Awan nga min load ko. Ay, makiturog pa'y basti tigayam ko ita arabi. Tawan pagkamangan na. Hindi kayo mauawatan. Apay arabrabi kay nga imay. Ada pa'y gargaratyo. Pinagtalaw da kami. Sino tinang patalaw kada kayo? Ti amam? Saan ko nga amaday jay? Pinagtalaw na kami ti akin ko kwa iti apartment a paggiganan mi. Kunak man no at balayo dito syudad. Awan, agigan kami iti may isang apartment. Wow, balang kantis mat gayam dayjay abayang ka. Baga nakit din amasikog, kat may saak alupas. Oh, just kaya babae. Oh. Tinasayat. Agsubli akan ni Magda. Dumawat ak iti pamakawan na. Barang maawat nakpay. Oh, anyamatan. Kaslaki din insukat ko iti tanso. Ti balitok nga ikutak. Magda, umayak man. Adda ko maimportante abad saritaan ta. Pangasim. Magda, agsarita ta kuma. Anya pa'y laon ti mayam dito'y. Ingkay jayan ti babaem. Awan ti babae ka. Pinagtalaw ko na. Pinagtalaw? Indun kwan, addan tumanan sa bali. Pakawanan na kuma. Saan na maulit? Ag-hunger strike kak dito'y ruangan ti balay. Aging ka mapakawanak. Di ka gar-aramid iti saan nga umno dita, Makaryo.
Magda, pangasim, lukatam ko matiruangan. Tapno makitam, anak pa rin tumangak nito'y ruangan. Pangasim, pakawanan na kuma. Panawan kayo pa'y tay nakagbirok iti abanga kasilid. May ikawa no agsina ta iti silid. Kapilitan na agsina ta tadamot ka duam asabali. Kasanungay itan. Diyak maka-examen, tadyak mo't nakabayan. Sayang talaga. Sa bali mo't ngamin ti inaramid mo. Sa bagay, ado pa'y tigundaway. Tapno maituloy ko ti panagadal ko. Wan mo't kit di ngam no aganak kanton, asino ti agawir iti anak mo no agadal ka? Adda ka pa'y di tarwangan. Kunak no pimanaw kan. Pakawanan na kumamag na. Si paparinto mga tapno mapakawanak. Tumakder ka dita. Saan anasaya at akitaan ang nakaparinto mong kakit din di tarwangan. Pangasim kumamag na. Ikareka. Isardang konti madi nga aramit ko. Sikapay lang ti asawa ka. Ti numero 1 iti biyag ko. Tumakder ka dita, kunak. Di kag parinto mong dita. Diyak tumakder. Aging ka mapakawanak. Ulitak. Ag hunger strike ak dito'y ruangan ti balay mo. Tapno lang mapakawanak. Tumakder ka nga ruditan. Mapakawanak ka din, Magda. Anya pa'y ngay. Alangan mo't nga hunger strike ka di tarwangan ti balay ko. Oh, ay na. Agyaman naklaunay, Magda. Ikareka. Idya kung ti babae. Si kalangan ti babae iti biyag ko. Awan matiluto ka kaninta. Mabisinak paikit din. Ala, dito'y kapailangan nga roda. Inak man mangiremedyo. Pangiremedyo am ngay. Inka kadikin ni mamim. Saan ko amami dayjay? Anya di kayat mo asawan? Pakawanan nak. Ang sugar mamik ni Brihida. In sakripisyo ti kinabak nang na. Gapo iti panagayat ko kan ka. Anya? Amom ka di a sugar dadik mat ni Makaryo? Tikun kunak a dadik? Anya? Agpada ta iti kasasad? Ala, andapay papanak. Agsarita tanto. Ay, anak ti salbag. Kunak nubak nang. Saan mat? Taddamat gayam sugar mami na. Kaawatan nga pada kami amarigriga. Ne. Ay unay kan bro. Apay akas tatilangam. Kunak no swerte ak anak relasyon ko ni Bianca. Ah. Ang malas mo't gayam. Ne. Apay ko maamalas. Saan ka di anaragsak ako nam? Ha? Iso ti pagsanggiram, tabak nang. Ti amok akit iso ti pagsanggirak. Ah. Isumot gayam ti agsanggir kanyak. Ne. Kasano day ta? Saan ka amaawatan? Saan abak nang ni Bianca? Agpada kami gayam. Anya? Peke, ti kayat mo asawan? Agpada kayo nga rod, peke. Wen, ala, agpautang ka man iti kwartam. Awan mo't iluto mi akanan min. Ay, ingka umutang ka ni love mo, abakit. Mangtad kakit din. Kasano ang makautang ak ngay, kat kaguran ak dayja, bakit? At dahi tati may 1 kilo abagas, kanbasitan natin. Dahi talatin na diskitar ko. Kasano no maibus da ito eh. Ay, nagrigat matgayam. Inak padasin tagbirok iti trabaho. Anya ngay a trabaho. Narigat ti agbirok iti trabaho. Uwin nga rad, ang padasak lata. Inak man kidi ag-apply akas waiter, no adda bakante. Inkapadasan ngam kinsenas kan katapusan ti sweldo. Nagbayag. Maburido ako. Awampay mo't iso amin ta.
Kamusta? Adda ka din trabaho? Kinuntak samot amin ni Brigida ti restaurant. Awan mo't bakante. Kasano nga ro ditan? Ay, jak lang nga ro din naka-examen. Agbisin tapay. Ada ka no nakita ni Willie a bakante a construction site. Ti problema, awan padas ko iti construction. Imbaga, no kayat da ka nga awatan. Kat ko namit nga awan padas mo. Para bunagan na iti simento. Kabailam ti agbunag iti semento. Ikarigatak. Imbag di makadomingo. Ta iti daadagos ti tangdan mi. Saan akin sinas kan katapusan. May mayat nga rod no kasta. Taniinak pa'y umutang kiniglenda iti usaranta. Apay nga ado ti umawawag kan kamanang. Napan ka no nag-apply ni Henry akas waiter kadakwada. Saan nga amo ni Henry agagayam kan kabagyak dagiti napanan na? Agbisin ti loko, iso nga agbiro kan iti trabaho na. Awan ti mabalin ko, no di da kayat nga alaan akas waiter. Ammo da ngamin, asaan a mapagtalkan. Marik na itahan ti rikat, taawanan iti sitong mo. Sayang ti impaay ko kan kuwana a panagayat. Uray no sinupapakan na kumamot. Anyang harod ngay, awan ti mabalin. Iso alipatan mo. Iso nga ipaay ko langan kada kayo akapamilyak ti amin ko. Imbag kayo pa'y tadidak lukwan. Katnam na maamot nga agserbi kami kan ka, kaspod no akapamilyam. Agyamanak, ading ko. Nagretera kayo ka din? Ape, anasapang ka asimang pa? Dagiti kakadwak tagbumpunag. Sagdudwamot ngamin asupot ti siminto ti awitin. Kabailam ka di matidwa? Pinadas ko nga rod. Pinagtunda ti dua supot iti abaga kat nakusbuak. Natinag ti simento. Kat, anya tinapasama? Siyempre, nabutbutanan at isupot ti simento. Nakita ti porman may. Kat nakaungat ngayon masidag. Anya nga iti kunana? Inyawat na ti dugasot. Kat agawidak ka nun. Tadida ka sa pulan ti nakapsot. Kaya't mo asawan. Awan trabaho mo. Awanin ah. Bro, saan ka din adan trabaho? Kinikat na kong ti porman. Tanatinag ko ti simento. Ha? Anya? Kabaalam ti agbabae iti mano? Di mo kinaya ti simentaw. Ay, marigatan kami. Tawan trabaho ko. Agawid kayo lang ni lugar tayo. Unsa, ibagak day ta ka ni Bianca. Imbag ijay, tawan ti abangam apagyanan. Una, tadida ka alaan dagiti restaurant. Tagagayim kan kabagyan kanu ida ni love mo. Ha? Dahil ta tinanggag ko asaritaan da. Nukasta, binagaan na amin dagiti restaurant apag-aplayak ko ma. Kasta unay arigat ta dito'y syudad. Agawid tan sa laangan ijay lugar ang nagapunta. Una, agkailyan tagayam. Ang agdumalang ti baryo ta. Dayto'y siguron ti dusa ta ama ng gundaway. Agpadataan ang gundaway. Kan datamo ti pinagtipon ti gasat. Wan, tapno siguro agnakam ta adwa. Inton agpasngay ka. Kan inton makaawat ti anak ta. Ibagatan to, adakas ti manggundaway iti pada a tao. Mangnamnama ka, Henry. Diyak kayat amapadasan ti anak ta ti mapadpadasan ta. Diyak kayat atuladan na ta. Tamadi ti manggundaway. Baliwan ta ti mangrugi. Ket aggagat ta. Para itinaranyag ang masakbayan ti agbalin a pamilyata. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas a napaulwan, mananggundaway. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.